Patau. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat, madhamphang kadokave aphan sitame nelitum pini kachopha pon a press meet alam aphuthak nelitum nanglitum aphan than paklar pon ingtung. Lasi non nelitum ladak pini kachingrum-i nangkok abangke patumi kedamtang tarik 2, alangli Sang-et Singnarpi pu, alangli aphrang ke alangli je WKSA along alangli sitame nangklemdunlo, secretary pusi nelitum hok ponlo, sita halaso abangke nelitum secretary abangke bangkethom si bipon. Number one secretary abangke Ritika Teronpi, alangli abangke klem apor avelo pu amatsi neli ke non sitame charli bomlang pu amatsi apor abang asap kaduri dokok apot non laso dak ke ne nangcheplangdundedetpo ba nangklemdun thekthedetpo baideo pu nangchethan pame amatsi alangli abangke nangdundedetlo. Lasi lason thaksi Ritika alar kosonsi ako Sang-et aphan ahut pek ponloklo. Sita Sang-et abang aphan ta nelitum hang pon ponlo, hang ponpe pusi neliphan sitame nangkipu ba, jada alam sitame dimi anu-et si klemdet nangthan ponpe pusi alangliphan nang atumi along ke neliphan kipu lasi. Labangke ahok kali, athema alangphan sitame neli hanglo, lapen arni ponlo ajat akam along sitame. Athe pi apotsi neli non labangso Sang-et amen ke-en nangkok ma pulo tangte neli lam klar chipi nangkoklo, lasi neli sitame pini abang lam klar si neli nanglitum angno sitame ningje ponpo. Alangliphan sitame nelitum hanglo, nangdunnon ba lason akam do pu alang abang pu neli apor ave. Lapen ne abangke klemkledetpo bon ne dojoipo. Ba lapusonsi pajutkokpo WKSA ke pusi alangli kai sitame lasonsi ningjedet titi. Amatsi nelitum abang mathalo, lapuson lo pu tangte nang nangning ajongsi hanghelo pulo tangte dojoinon inte, aning kehang atum dolang apot. Kaprek arloso student atum punon ba sarpimar atum pusitame aning kehang atum dolang apot, latum paklemdun nang ante. Pu amatsi nelitum abangke alangphan abangke expel pondetlo. Totally alangphan ke expel arji ding-olo, alangphan abang ta. Lapen lason thaksi ako Serdihun Katharpi. Alangli abang ta, halaso abang ta nangdundunlo first abangke. Alanglitum kachipu abang nelitum hala WKSA ke-form cheng achunglo pusi alangtum chipu. Ahoklo, alanglitum halaso form lo, sitame alanglitum klem thekthedet pen ajoksi non abangke pavedetlo, alanglitum ke inut ta klem thekthepo damjui, inut ta klem thekthepo damjui. Amatsi lason thaksi nelitum abang ajali pusitame so-arlo som mati di, lasi nelitum ke paviring tungte. La amatsi Serdihun Katharpi aphan ta neli arni ponlo, hang ponlo, nelitum lapuson lason akam do, program do pulote alang abang ko, o, neke oso lang abang ave. Lapusi baideo nangning oi ne abang pute apor nangchipidun thekthedetpo. Ne oso lang abang ave, apo le kedo kali pu alangli ningjelo. Amatsi lapulo pu tangte choklo ante to nang ta jongsi apor ave pulote, lapu nang osomar ta chelang nangji apot itum ke so-arlo atum ke hem ta chelang nangji, osomar ta chelang nangji, rat sai ta klem nangji nang un-e pulo tangte choklo ante pulo alang ta nangdundedetlo. Nelitum alang mathan ponpe ba hang ponpe pu kali. Totally alang lo meme thangsi apor nangchipidun thekthelo. Lasi atumi alangtum kaningje abang totally WKSA abangke pavedetpo pusi alangtum ningje banghini vet lata. WKSA member binong ke. Hala pringni aphingni dunprong atum ke lake sarpi atum atum ke thangta chinine. Ako halatum abangke kopi apotsi atum nangkedun ma pulo tangte WKSA atum nangkehangpo amatsi hala aphi kedunprong asarpimar atum abangke neliphan ison sonni alam akam nangkachingkitang atum dokok mane, ison sonni alam akam do baideo nangpangsamdun tha ba nangchingki nangchingvaipidun tha pu lapuson neliphan nangkipu atum do tokbi hem arloso atum amatsi neli abang pulo mo la apor mesenlo pulote neli nangchingkipidunpo ba nangpangsampidunpo pu ajoine neli kachingkitang do amatsi hala aphi ingni prong atum asarpi atum abangke WKSA nangkepha pu amatsi nangdunlo. Aphi abangke dimi avedet, ha padu ke dimi aphansi lapuson purong amat netum abangke thangta chinine amatsi manghudun bonglo pusi patumi arni kangsam sitame alangtum neliphan sitame phone nangche-call-lo. Nangliphan phone nang-call-lo ma'am sitame phone nangdengdedet amat nelitum chininedet amat dodundetlo. Amatsi choklo thangthe lahai ke lake rat akam along apot lake dolo. Bang pupo ason chibong-i pulo tangte social media platform along nangji pu ason nangthaksi. Hala sang-et abang ta ning mathalo bon. Neli pulo pulo tangte platform la social media along pulo pulo tangte ne akechoksi keklemlo, neli akamatha ke mepiklo pu ta lang chematha tahailo bon sita non rat thekpronglo, alangli so-arlo abangke lapuson keklemkledet nangji apotlo. Athe alangtum le W klem thekthe pusitame padu pavedetpo, WKSA pavedetpo pu ke alang ningjejedet nangji apotlo. Athe WKSA ke lake monit ining kehang, netum ining kehang, bap dimi hasi ke ining kehang jongjong pu kam kali lake. Kadokave Karbi Anglong asarpimar aphan, Karbi Anglong arlo kedo so-arlo atum aphan keraikomdunji aphansi netum ke labangso asong kesengponlo. Lason jongsi alangtum klem thekthe pu chetheklor pulo tangte aphrang pensi alangli la WKSA keseng ta nangdundedet ne apotlo ke. Lason jongsi lahai akam klem-i pute aphrang pen aphi aphrang la matha lapsi klem nangji. Seta alangtum la kamatha dam thekthe, mate la kabuji damtong thekthe apotsi alangtum lason ningjedetlo. Lasi pini neli la kadokave nanglitum aphan kaningje kangtung abang ke lahelo. Neliphan atumi kali kala nangkipu do-an alam sitame lapu pu baideo sitame ningjepo, lapen pu baideo sitame ningjepo, lapen pu baideo sitame ningjepo. Alanglitum kopima kaningje ke nanglitum sitame rat arjulong prongpo. Athe neli la-an le keklem kechokche dak ke kali. Neli ke non sitame apor che manage pame pame si neli non sitame kam klem. Lapen la sang-et pu abang ke ke-expel ardi ding-olo, lapen Serdihun Katharpi sitame alangli methang si la nangdun apor avelo, baideo nangning oiri pu alang tangsi nangni pamelo, lasi alangtum banghini aphan ke totally WKSA pen ke ke-expel ardi ding-olo, alanglitum ke nangkedunde aja. Nelitum le jobordos ke-expel pu ta kali de, sitame alanglitum si nangdun apor avelo netum ke pusi netum alangtum hang ponpedet. Lahelo jo, lasi neli lam abang ke kaningjeji ason dolang, seta non ko aphrangsi neli lapu secretary aphan apor pipo, lapu ningjedetlo pulo tangte ako pu alangliphan piponpo, lalo pu tangte ako pu finance aphan sitame neli paningjeponpo, lasi pu secretary pen paningjepon nang. Ahok. Ni kosonsi non le nangkangsai unlang. Totally alanglitum ke a-group WKSA si pajut-etlo netum ke. Pave-etlo pulote alangtum ke aron masai avelo netum nangkangsaiji ke. Nelitum ke alangtum pave-etlo pulote alangtum klem thekthe ajoine si alangtum ke bang lason chipukoklo. Seta nelitum klem thek apotsi nelitum ke nangpangtanglo. Lasi nangkangsai ke alangtum totally alangtum ke WKSA ke pajutkoklo pulo tangte lake aron masai avelo, alangtum nangsai sun-elo. Ako nangkepudunji ta ajakong ta avelo. Athe non ke netum ke pini pen kali. Atumi heta netum ke active, kedamtang arni anta netum ke active. Bokajan sitame netum dam neliphan nangkepu ta la ningkan throk oso along sitame alangli kedodunjoi kopi apotlo pusitame neli news ke nanglitum ta theklong pronglo. Neli parni si heta dam. La-anchot ta kali si bang bang ason ra, kopine press meet, kopine problem lo pulo tangte, ekdom press meet kachipidun hangdunjoji, lason nangji, lapu nangji pu. Sitame netum press meet chipidunde. Nelitum abang ke akam si keklem dam. Hadak ahem damsi, api apo aphan chetong damsi. Case sitame non ko-ansi, mane police atum alangtum aphan ko-ansi keraplo ma, case halaso pinso aphan, Ranjit Basumatary aphan pon-elo ma, ponpelang ma, ako jongsi ponpedet pulote api apo along ta karjapdun ta netum si narjapdunpo pusi netum la-ansi hadak damsi lamchak sitame chipikanglo. Tangte alangli pusi neliphan lapuson nangkepulo, dodunjoi, WKSA atum ke pu. Alangli hem dojoi apotlo, nahok ta damdedet apotlo lake, lahai social akam klem thekthedet apotsi lason ningvangdet aling si ne tap ningpu orenlo. Nelitum ke busy pik apotsi, ako ithe alam nanglitum aphan paklangdun thuji abang ke lalo, nelitum ke bare bare sitame press meet kangniji aphan, alangtum ason ra pu, ne thap ne phru, monit pangrum thap pangrum phru, kintu ke apor ave, pini halo nelitum ke la WKSA amen hoi pen lamklar nangchipidunji ke. Mo kaprek arni si latum pini ningje tap ningje phru nana ne monit hire ta lapu ningje tap ningje phru pulo tangte, netum abang ke bare bare abang ke press meet nelo. Lapen non netum la batch tame dokrai, kadokave ta lake netum ke kehang tap atum kalilo, netum ke lake kachepangtang atum saidelo, nanglitum kate camera tuli prui tame, WKSA si netum ke batch si chepabon. Nahok le dam sitame netum ke batch chepabon ponpo, nelitum ke lahelo. Nelitum symbol ke. Ekta lapu pet binong ta kali, alangli kopine lapu-an isi pen tok voivoi si, pini pini ketok dopik, lasi labangso ketok nelitum nangporhe plir ke lake apor avedetpo, lasi mo nanglitum social media ba media pen le paklang pon-iknon. Nelitum ke lake pet ta do pame, lapen secretary president tame signature ta do. Atumi alangli kepaklang ke lake secretary anuvet, alang si secretary pu jobordos chikrongsi lapu just mane signature marilo, seal ta ave, stamp ta ave, round seal ta ave, lapen pet ta ave, lasi nelitum ke non kepangtang ponji apotsi. Lapen ansose nelitum keklem pon, neli abang non japonlo. Sitame mo aphi neli abang le klemkle ning kosonlo apor avedet putangte, kaprek atum non dopik lang si lahai atum aphan kejaponji aphan kopusonsi keklem nangji ma pulo tangte non pensi neli alangtum aphan sitame training sitame pipon bomlo. Alanglitum aphan lahai kopipi si document kenangji ma lahai si alangtum aphan neli pibomlo, lasi non sitame nelitum along pet sitame do. Lapen collection alam sitame atumi pu latum mane arong arong collection lapen lapuson pusi nelitum aphan nangkepu, lasi nelitum keklemtang akam an non kedamtang an ta nelitum ke chingvai pame, chingki pame, chethan pame si ajat akam sitame nelitum klem pon bom, lasi lapu tangka ahin apotsi collection alam ta nelitum aphan pupondet apotsi kopi athe si nelitum collection kauri ma, pi apotsi nelitum collection alam lapuson nelitum aphan nangkepu ma pulo tangte pu alangli finance pensi ningjepo. Program abang ke pachun ponpo lapen nelitum labangso asong keklem ke lake komane arloso aphan kipu damji, komane arloso aphan lason kaningje damji pu aphan kali, ning hang do pulote nangdunnoi, nangcherapdunnoi, nangklemdunnoi. Lasi non nelitum tame pini kadokave la kachetong atum an sitame nanglitum aphan klardak pen alam kethan ke lahelo, WKSA ke chipri pre lapen non nelitum pangtang bomlo pen ansose nelitum pangtang lang, lapen ansose kengkam chijor lang. Neli abang non japonpo alanglitum aphan, Rit keklem ason nangthaksi longle langpo, rit panpo, ladetsi sok chilivarpo, lasi sok nong bas athe chorot lokji, lason nangthaksi nonke neke lasonsi klembomlo. Lapen mo aphi jongsi neli ason thangthak, komane asong ta pinangklang pen lapuson kapatirpi abangpi si nangklanglo pulo tangte neli ke alangliphan sitame choroji, lapuson nangcharlidunlo, ba lapusonsi nangklemdun pulo putangte alangliphan sitame neli ke apor pithuji. Lahelo neli ahin pen ke la paklang kangtung mate kaningje kangtung ke. Anang. Kalang, duplicate athema alang ke lason pet ta kali, lapen ke secretary president seal ta ave, lapen signature ta ave. Lapen alanglitum atumi jitu so pet kipi ke lake alangli ninghang pensi lapu tok boi boi si pidamlo, lapen kipidam ta konane KSA office pusi nelitum arjulong sitame pinso atum ta KSA dolo ma chidi, alanglitum ta belek belek office dolo, alanglitum ta bang amethang ninghang me klembomlo, pinso pinso asong atum ta. Lasi lason nangthaksi nelitum ta me so-arlo asong apotsi charjapdun nangkok apotsi nelitum ta so-arlo asong pen ta klembom bomlo. Lahelo.